vastasid ju kõik ei vilista ju jooksul üldse. Alttõus ja hoogsaltõus ja Peetson. Ma räägin temaga! Teeb siuks asja. Tegelikult on esimestega vaid munad pihku võtta ja teisega siis lisan juba lihtsamini. Ma karjun sulle eemalt, et mõtle, mida sa teed. Sa tõmbad tal püksid vahana. No, neljandat liigat vilistid ka üksi. Suur Pärnumaa Tarbi. Seal sa saad teada, midi, kes sa tegelikult oled. Ei loe. Ei loe. Lõpeta ära! See küll. Päris. Mis on? Lükkas selga. Au, väga ma näen! Ei, tal on allpool probleem. Munad või? Allpool naba. Selles Eestis tippkohtunik sa ei saa seda raha pärast teha. Kui sa teed seda raha pärast, siis sa Eestis ei jõua preemium liigasse, ma siis ütlen. Selles mõttes, et sul on vaja ikkagi... Sa pead tahtma juvedalt ka tööd teha ja pingutada sel nimel ja et raha pärast. Sorry, sa ei jõua sellest sinna, kui sul ainuke motivaator on jalg raha. Võtame lihtsalt trennid. Mina teen, ütleme... Hooaja ettevalmistusfaasis 8-9 trenni nädalas ja nüüd kui hooaja käib koos mängudega 7 umbes. 6-8 oleneb nädalast, kui palju mänge ja värk, et kui võtad rahulik, kui peaks olema 2 mängu nädalas, see võtab nii kõik rahulikumalt. Me jääme tal 1,5 tundi trenn, aga kõik sinna minek tuleb, pesu, see võtab ka mingi aeg, võime ka sellega sinna panna. See on nagu täist kohaga töö põhimõtteliselt ikkagi, minu jaoks juba praegu. See teine asi, mis tööd ma teen, on see refpäll, et see on see meie kohtunike Sten Klaasen ja Kristo Tafferi leiutatud süsteem. Ma olen seal üks videoanalüütikutest, eks siis ma lõikan mänge teistele kohtunikele, nad saavad analüüsima mänge, et siin erinevad. No riike meil on Soome, mehed, naised, Iirima, Fäärid, Läti, Kuveit. Peaks vist olema niimoodi. San Marinoga. Ma teen Eesti mänge, ütleme, voorus ühe. Põhiliselt teeme teiste riigi omasi. Kõik nende mänguklipidega töötamine, me peame kõik läbi analüüsima. Kõik mängud, mis premiumis käivad, kõik pead läbi ära hindama. Kõik momentid, mis juhtuvad, see on ka meil koostus, et seda tolle, et kohtunik siis sa pead ise oma arvamust näitama ja sellest õppima. See on Eesti liiga, siin on ühesõnaga kõik mängud ja nüüd ma võtan suvalise, ma ei tea, nad on muud enda mängu mingi. See on Kuressaare Levadia viimane mängu. Ja siin on siis kõik olulised momentid kohtunike jaoks. Ja meil on jaotatud siis nagu kolmeks kategooriaks. Me võtame lahti, on mingi moment, ta vaatab selle video ära ja ta peab hindama seda. Siin on vea raskusti hindamine, ehk siis kõik momentid, mis siia on pandud, kohtunik peavad ära hindama ja lõpuks tulevad meile siis nii-öelda ametlikud hinded. Üks on meie arvamus ja pärast tuleb siis komitee arvamus, kuidas siis tegelikult on. Ja selle pealt, kui su hinne ei klapi, siis selle pealt sa nagu vaatad küll, et miks ma valesti. Miks mul sama hinne ei ole ja siis selle pealt sa võimest õpidki. Hommikul ma ärkasin, jõin kohvi. Ühesõnaga lihtsalt toimetasin natuke ringi. See mõttes, et mänguga seonduvad väga ei olnud. Ma ütlengi, ma hakkasin peale 10, hakkasingi. Võtsin selle mängu ettevalmistuse ette ja tegin selle ära. Mängu ettevalmistus on tehtud. Tegelikult algab see põhimõtteliselt juba eelmisel päeval. Ma teen alati mängu ja see treeningu. Eile ma suutsin selle nii õhtul ajast, et sain selle paduka sisse otsa. Praegu kuivatama putsa siin. Ongi aeg, et peaks liikuma hakkama vasti vaikselt. Mul siin kiri ka peale, et ma putsad maha ei unustaks. Muidu vajad hommikul kuivama. Mul on veel, kui on võimalik, siis ma liigun jalutades sööma. Teen oma lõunasöögi, jalutan seal tagasi koju, siis ma olen magama. Ütlen ennast võimalikult värskeks mängu aeg saada. Värkan ülesse, liigun koosolekule. Mängis kohvikuse mängu veel seal koosolekul ja seal juba mängule minek. Kui on kvaliteetne jalgpall, siis on lihtsam vilistada. Kui mida madalam see jalgpalli tase on, seda keerulisem see kohtunikul on, sest juhtuvad mingid ebaloogilised asjad. Ma võin minna mingid kolmandat liigat vilistama. Seal võib juhtuda mingid asja, millest ma valmis ei ole.
aga me kõik oleme sealt samast üles kasvanud. Selleks, et ma siia Premium liigasse jõuab, ma olen seal ka aastaid möllanud. Olen seal oma selle paksu naha kasvatanud. Seal sa saad teada, kes sa tegelikult oled. Sõimata on selgelt seal tasemel rohkem saanud, kui sa praegu siin mingi tipptasemel saad. Minu ajal veel neljandat liigat viristid ka üksi. Võtsid sulu seisega üksi juba. Praegu on juba see, et me oleme vähemalt sinna jõudnud, et sa neid üksi ei pea tegema. Et see oli korralik elukool. Ja seal tihti lugu ongi nii, et kui sa sealt nagu sellest nii-öelda mudast läbi tuled, kui sa nagu mentaalselt hakkama saad sellega, siis ongi sul potentsiaali seal üleval ka toimetada. Aga päris paljud, mis sa teed üks-kaks seda mängu seal neljandas või kolmandas liigas, saad lihtsalt sõimata. Ja siis sa mõtledki, et miks ma seda teen. Võibolla ei ole ikka siis see jaa, mida tegema peaks. Üleval on see natukene, seis on natuke parem. Mis seda töö nii huvitavaks teeb, on see, et sul ei ole kunagi ühesugust mängu. Täna ka ei tea täpselt, ma minu arvata, mis juhtuma hakkab. Ma kunagi ei tea täpselt. Üldiselt, kui sa arvad midagi täpselt ette, siis tähendab, nii teile. Olen Keskerakonna avalike suhete juht ja Riigikogu Keskerakonna fraktsiooni meedianõunik. Keskerakonna töö on põhitöö ikka ja siis kohtuliku töö on siis nagu selline tööamps. Saan kinnitada, et põnevust ja pinget on poliitikas sama ohtralt kui jalgpallimängus. Igapäevaselt ma tegelen laotööga. Töötan siis ühe rahvusvahelise ravimi hulgi müügi laos siis. Aga kohtuniku töö juurde me jõudsin nüüd siis kaks aastat tagasi, kui ma käisin Ale Kokk Areenal vaatamas Flora ja Paide kohtumist, mis siis selle põrrasel põhjusel jäi 3-3 seisuga. Ja siis ma vaatasin seal neid kohtunike ja ma mõtsin, et see tundub kuidagi selline huvitav töö ja siis kui see nii-öelda uudis tuli, et kohtunike kool alustab, siis ma panin ennast sinna kirja. Ise alustasin jalgpallurina, et ikka on aru saada, et vahepeal ajad kohtuniku närvi, siis tahtsid teada täpsemalt, et mis see kõik siis on. Käisin kohtunike koolis, vaatasin, kuidas asja on ja nii see tee vaikselt algas. Esiliga mäng siis Pärnu Raprus, Pärnu Tervis. Suur Pärnumaa Tarbi. Külje autidega on siis minu stiil on selline, et viimane kolmandik jätke mulle. Kui üle jäänud see osa sõltub, kus te ise asute, siis on aut kindel, näidake, öelge. Siin on siis valge ja sinine, mis on värvid. Ja kui ei tea, siis vaatame keha keelt ja võtame 1-2 sekundit aega ja otsustada. Iga aasta on kohtunike koolid, kus siis cirka 100-150 uut kohtunikku, kellest jääb teisel aastal juba järgi 30-40% ja see on nüüd see mass, kus me hakkame siis terasi sõkaldest eraldama, ehk käime vaatlemas neid tugiisikutena ja kui me avastame talendi, siis me hakkame seda nii-öelda toetama, et ta jõuaks kõrgemale. Hea meel on selle üle, et kohtunikkond on laienenud, ala juurde on tulnud uusi inimesi ning areng läheb õiges suunas. Nagu ajas päris tagasi minna, siis Paides oli meil male ring ja kõige esimesed kohtunikpaberid see male ringist, male kohtunik omad. Aga see jäi väga üürikeseks. Siis eluaeg olen ka võrkpalli mänginud ja siis loogilise jätkuna alustasin võrkpalli kohtuniku teed ka. Ja siis ühel hetkel 10 aastat tagasi umbes siis nägin ajalehes Uno Tutki intervjuud, kes siis rääkis, et kriis on käes, et kohtunike vähe
ja siis ma mõtlesin, et kuna võrkpallis tuleb nagu hästi välja, proovin jalgpalli kohtuniku tööd ka ja käisin koolitustel, hakkasin tasapisi tegema ja... Mul endal ei ole jalgpalli tausta üldse. Ma olen 12 aastat mänginud korvpalli. Jalgpalli ma olen väiksest saadik jälginud ja püüdnud ennast enam-vähem asjadega seal kursis hoida. Ei loe! Seitse! Ei, ära vaide! See läheb kõige parem. Jalgpalli kohtunik amet on niivõrd füüsiline, et kui sa saad veel ennast liigutada, mulle see meeldib. Alguses muidugi oli küll vähe pingeline, et kuidas see suluseis ja asjad on ja reeglid kõik, mis vaja detailida nii selgeks teha. Aga ma ei ütleks, et ta raske oli. Lükkas selga. Rahu, väga ma meen! Mille oli? Mis uge vaata või mitte? Koti! Mille on ära lõõnud! Ma ei tahtsin vähevast! Jaa! Ma ei tahtsin lain! Aga, oota! 44! Arst! Jaa! Vaat see on see, et kui pärast filet ei pea üldse palli puutuma enne. Okei. Ma tean, ma panin kärne. Ma olin kindel, et ma ei löö kellegi tagi viga, siis ma olin tahtsin panna värava peale. Okei, arusaadav. Esimese 3 aastat me tahame, et inimene jääks pidama. Ja siis nüüd igalt poolt tilgub siin treeneridel, tuleb tagasi, et see on väga hea kohtunik. Ja eriti veel, kui ma avastan naistalendi, siis kõik tahaksid toetada, sest naiste kohtunike puudus on meil väga suur. Ja meil on väga palju sammus ka tublisi kohtunike, kes on jõudsalt arendanud ja meie meistri liigatki teenindavad. Jaa, kaks korda sama vahel. Alustasin nagu enamus 3.–4. liigas. 4.–5. aastal tuli siis esimene esiliiga B-määramine. Positiivne tagasiside nii kohtunikelt kui vaatlejatelt. Ja sain julgust juurde ja siis nüüd on pidevalt juba kõrgemad liigas vilistatud. See algus oli raske, ebamugav, said sõimu, nüüd oled ära ärjunud, nüüd lased ühes kõrras sisse teist välja. Mida rohkem mängid endast arvavad, seda rohkem sõimu. Ja, ära, 2-2. Me kokku võtame numbrit, siis kohtunike osakonnast käesoleval aastal on näinud määramisi välja cirka 450 erinevale isikule. Nii, sina saad mängida. No saan, aga kuredi valus oli korraks. Või vajad abi, külma. Külma. Ai taha, p***. Pärnu mees. Sa saadad nii minema. Ei saa, sori, anna. See number 450 ühest küljest näeb see hea välja, aga teiselt, mida me tahame ka kohtunike aktiivsust. Et kui me räägime aktiivsest kohtunikust, kes teeb hooaja jooksul 10-15 tippkohtunikud, 20-30, mõni väga aktiivne, veel rohkemgi, et nende hulk loomulikult võiks olla suurem. Ei, tal on allpool probleem. Munad või? Allpool naba. Saad mängida? 10 aasta jooksul on mul 800 pluss mängu, mis on jalgpalliliidu andmebaasis. No pluss veel sinna lähevad juurde turniirid, mis seal andmebaas ei kajastu. Ma ei tee seda statistika pärast, et tuleb määramine, siis lähen teen mängu ära ja keegi vajab abi, keegi vajab asendus, siis kui vaba aega on, teen ära. Loeb, jah. Enda kiituseks võin öelda, et selle 10 aasta jooksul ma olen üksikuid mänge erakorraliste põhjustel ära öelnud, aga mitte ühtegi vigastusega haiguse tõttu. Kohusetunne on olnud minu üks võib-olla selline firmamärk. Ei, see libises! Ei, on! Libises! Aitu, tule! Ei ole! Sul on seis! Tahaks ikkagi kunagi Premium liigas mängud ära teha ja kui hästi läheb, siis miks mitte ka välismaal. Palju on vaja endaga tööd teha, vaeva näha. Ja kui silma paistad, siis loodame, et läheb nii, nagu plaanis on. Siin taga on! Arsad! Siin on lõhkrad! Ei! Hau!
viga , mis viga ? tõmbas ta . lõpeta ära , noh . rahulikult läbi jalge tee . küll , noh . päris vile . päris . on see , jah . kahe võistluse annab peale . kõrvaltvaatajad peaksid nagu aru saama , et kohtunikuamet , see ei ole ainult 90 minutit väljakul , et tihtipeale koguneme tund-poolteist enne mängu , pärast mängu on mõnikord vaatlejad , siis on koosolek . lisaks eeldab kohtunikuamet ka trenni tegemist ja enda vormis hoidmist . ka see võtab aega , aga see ei ole minu jaoks nagu tüütu kohustus , ma nagunii teeks seda . midagi lihtsat siin ei ole , et samamoodi treenime nagu mängijad . päris motiveeritud seltskond , kes tahab see jalgpalli sees olla , jalgpallil panustada . see tunne , et sa oled ka nagu osa mängust , see ongi nagu kõige uhkem . sa oled ikkagi südamega jalgpalli juures ja see on see , mida sulle meeldib teha ja siin ma tahan olla . nii , saad mängida või abi vaja ? ei , mul on kõik väga hästi , aitäh . mängid ? õiglus , see mulle meeldib , et kui mäng on õiglaselt tehtud , siis on mul tuju hea ja mängijatel tuju hea . kõige parem on see , kui kaks meeskonda siis pärast mängu käivad kohtuniku eest läbi , löövad käe pihku , ütleb hea mäng . sõltumata sellest , kas võistkond kaotas või võitis . palun vabandust . ei olnud , elame üle . ei no see . mul oli lihtsalt . tänud üle eest . mul oli lihtsalt kaks küsimust . jaa . tänud . esiteks . oota , las käib see . aitäh , Oona . mis on Liibüa pealinn ? mida ? Liibüa pealinn . kurat , ära sellist küsimust küsi . Vändra või ? seal on ju . ei , libises , küsi ta käest . jaa , see oli see märkkoht . aitäh . tahaks tunnustada rohkem Eesti treenereid , lapsevanemaid , et on tunda viimastel aastatel seda tendentsi , et rohkem keskendutakse mängule ja oma võistkonnale ja järjest vähem jääb seda kohtunikuga tegelemist . et see näitab nagu siis jalgpallikultuuri nagu sügavust ja sellist kultuurikihti . mina omas töös küll nagu näen seda , jah . no Aivar Pohlak on öelnud , et jalgpalluri amet on prestiižsem amet ja ma julgeks siis öelda , et jalgpallikohtuniku amet on maailma kõige lahedam hobi . mis see kollase tüüp rääkis ? aa , ei ütle , saad , kasutas siukseid pahasid sõnu . pärast ütleb , et vabandust . toredalt suureks on see mäng puhutud , et oled mäng ise ka tuleb huvitama . Kosta mängib või ei mängi ? Floral on palju neid igasugu väljas . ma arvan , et kindlasti . Hailov , Vassiljev , Reinkord , Ussar . Ussaril sünnipäev muide . jah , on . 21 . Leva teeb endiselt seda . Leval on arvul on duubel , duubli koosseis on peal ja siis tund enne mängu on õige koosseis . Ja kõik on üllatunud . äkki meie pärast uiavadki nendega . ei , nad ei mõtle meie peale . Pole ammu enam mängu niimoodi oodanud nagu siin tänast . mul oli ka . pole kuu aega teinud . neljandana , mul pole kunagi noh . aga noh , täna oli nagu selline kaif tunne . nagu ootad ka , vaata mäng on sihuke ärev , väike ärevus on sees , positiivne . no mängu ettevalmistus , no see on tegelikult väga erinev , see , kas on Eesti või välismaa oma . Eesti omaga on see , et tegelikult klubis ja mida on igapäevaselt , me teeme neid , me hindame neid kogu aeg , me teame mängijaid , et ma ei pea nagu mängijaid analüüsima . Levadial siis ei midagi üllatavalt , see domineerib see vearaskusaste , ehk siis no mängib vähe jõulisemalt , on ju , kui meil Flora . Till on seal , Till ja Fomba on top vennad , tagant alt tõusja , hoogsalt tõusja on meil Peetson , taktikas ja tead . ta võttis ka suht mängu lõpus , ta on hästi hea selles tegelikult , et ta võtab , kui ta on ise vaata ründetsoonis ja vastad saad palli , siis ta teeb kohe , kohe läheb , võtab niimoodi maha , et see isegi tekivad mingi luba , pole luba varianti tekibki veel . ta teeb siukse asja , tegelikult on esimestega siis munad pihku võtta ja teisega siis on juba lihtsam , onju . et ma tean , vanast , see eelmine hooaeg oli ta päris sihuke muster see . tavaline on see , et lehtpallist ma vaatan nende klubide eelmised mängud , ma saan üldist statistikat vaata , mida , millega nad , noh , mis see tiim , mis asjaga nad silma paistavad , aga ma ei . Flora number üks teema on sulu seis nagu kui sa vaatad neid , mis hindamisse on jõudnud . mängu ettevalmistus , see on nagu tegelikult rutiin , see on nagu , et sa viid sellega natuke ennast sinna mängu juba sisse , vaata . sa tead , sa mõtled läbi , mis täna nagu juhtuma hakkab . natuke räägin alati tiimidest , vaatan tiimid üle . teine osa on mul see , mida mina tahan , oluline . Enda ees endised bossid , midagi ei ole muutunud , midagi toimub enda ees . andke viga , mängida ei tea . ja olge ausad , onju .
jätkä se muu mulle. Älkää tulkea minun tööt tekemään. Aina, las mä juhin sitä mängu. Ja vastutan niin kuin ikään lopuksi minä. Että alatti palun, että me näemme sellega, että harjoittan siis seda, että mulle info, mis juhtus. Otsuus on kuitenkin teise järgmine pärast, kun me räägime just kaardid ja asjad. Oleks see pinkide teema on ju lihtsalt ole resoluutne. Ega selles mõttes seal väga lihtne kuradi suul, kõrvalik suuline ja kuradi kaart. Ain ja siin töötab see kuradi videotehnika, et kurrole kui ta kiiremini selle kaardi ära, see lihtsamas on. Tammus. Selle alev korra mõttes. Võibolla kurra on juba läbi hammustanud ja väga kergelt neid saab, et äkki tõmbab tagasi. Aga no, ei tõmbada. Ei, täna ta küll tagasi ei tõmbada, see on selgele. Viimane asi on siin, et me oskame, naudime, ega muud ei olegi, me naudime. Aitäh teile, nägemist! Aitäh, nägemist! Kui sa kohtunikuks hakkad ja tuled, siis on selle ala juures võimalik püsida väga-väga pikka aega, alustades kohtunikakoolist ja lõpetades hiljem vaatlejana või Eesti Jalgpalliliidu jalgpalliametnikuna. Ma tegin 96. aastal esimese Premium Liiga mängu ja see viimase mängu tegin 2012, kui vigastus lõpetas minu siis nii-öelda tegevkohtuniku karjääri ja alates sellest ajast siis ma olengi olnud nüüd 10-11 aastat siis kohtunike vaatleja. Punane see. Teeme siis punas. No siis on nagu see ja siis on kõigist erinevad. Peale mängu näeme, eks? Tehke nii nagu oskate. Elu. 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 Näeme teise või. Kari. Jah, elu. Marguse. Minu üles on väga lihtne vaadata nende tegevust, hinnata otsuste õigsust, analüüsida pärast koos mängu, vaadata võibolla videootsused üle ja siis hinnata nende kogu tegevust. Nii iga üks saab individuaalse hinde, pluss siis ka tiim saab oma hinde. Et valisin selle töö ja seda pakutakse mitte kõigile. Et mõnikord on vaatleja tööga raskem, sest sa pead oskama nagu analüüsida ja mängu lahti võtta pulkadeks ja tunnetama ära, millal midagi öelda. Me oleme ka nagu mentorid neile ja pigem olemegi rohkem toeks, me otsime seda positiivsust, mitte me ei otsi neid vigu, et me ei taha killida neid kohtunike ära, sest meil peab olema ka oma vahel väga hea koostu. Mina olen kohtunike kooli esimene lend. Meil täna on veel kaks kohtunikku, kes veel tegutsevad päris kohtunikega kui madalamatel tasanditel. Mängu iseloom tempo kõik muutub, aga see põhitõed, otsustusjulgus, enese kehtestamine, manageerimine, need on ju samad kõik. Lihtsalt intensiivsus võibolla muutunud ja keha keelt ja täna meil ju kõik jälgib video. Minu ajal 96. aastal hea, kui me saime fotograafikas pildi kätte, et aga täna on kõik sul peo peal ja kindlasti on pressi on palju kohtunikele ja ka vaatajatele. Me peame objektiivsed olema, et me ei saa, et ai see kohtunik on minu sõber koos tegime kunagi, et ei, me peame jääma objektiivseks. Abi kohtunik on olemas. Kätlemise asja ei ole kõige tabi ja käima. Ma mõtlen seda mingi ütle. Ei, aga kolm aadus ütlemist. Tavai. Tavai, mehed. Tavai. Panem kellaki. Meil on oodatud tase kohtunikele kehtestatud ja kui sa oled ikka allapoole seda tase, sõltub, kas on üks andmata pennu või andmata punane, ei olegi nii oluline, kui sa eksid just niikuste rohkemalt, teed neid mingid muid vigu ja see mõjutab kohtunik edasis karjääri nii Eesti meistrivõistluste teenindamisel kui ka pürgimise rahvusvahelisele karjääriga. Aga regulaarsed vaatlemised on meil alates esiliiga B, esiliiga ja premium liiga ja karika mängud, kus siis osalevad vastavate liigade meeskonnad. Kui ma kunagi kohtuniks hakkasin, siis ma hakkasin selle pärast, et nagu ma mängisin isegi madalamalt liigas, et see on nagu kurat ei ole võimalik, et ma kehvemin viistan kui need. Et noh, lihtsalt tegelikult ajasid närvi need kohtunikud, kes hakkama ei saanud. Et see oli nagu startipunkt. Sain aru, et ta väga kiirelt hakkas hästi minema, sest kui sa sellest mängust aru saad, sellega tööga tegelikult hakkama saad, siis sa hakkad ju kohtuniku sellest redelil ka tõusma väga kiirelt. Kõige ütleme, et üks raskemaid punkte mul tegelikult oligi see, kui sa jõuad vaada top kohtunikuks Eestis, siis seal on see, et sa enam ise mängida ei tohi. Ma sain seal niimoodi, et ma olin kevadine päev,
Ma tean, ma olin uue klubil juba litsentsi ära ostnud, kõik kindlad muidugi mängin vaatajad ja siis Uno Totke listab, et kuule, nüüd oled top kohtunik, et cancel. Et selle seedimine võttis tegelikult, ma olen paar hooaega ikka sügeles, et saa mängida. Aga nüüd on see täiesti ära kadnud. Ma jõudsin abikohtunikuna Premium liigasse väga ruttu, ma olin teisel või kolmandal hooajal tegin abikohtunikuna Premium liigas mänge. Aga siis ma sain aru, et ma tegelikult abikohtunik ei taha olla. Liiga edev inimesele jaoks. Ja siis ma ütlesin, et ma tavain, ma olen väljak kohtunik. Aga nüüd, et nüüd väljak kohtunik, kui näeb Premium liigasse jõuda. No, seal läks 5-6 aastat, et sinna on uuesti jõuda. Eks see ongi, et panid selle eesmärgi, ma tahan väljak kohtunik jõuda Premium liigasse. Nüüd Premium liigas hakkas kästi pidema, siis vaatasid, tunnetasid see pilti oma vanust asja, et ma ei tea, nüüd tahaks nagu rahvusvahelist kohtunik saada. No nüüd on põhimõtteliselt need sihtmärgid on kõik seotud UEFA's. Sa vaad UEFA's endale uue teismeks, sest seal, kui sa oled FIFA kohtunik, kui sa oled Eestis, siis sa oled, sa hakkad samamoodi nagu sa Eestis hakkad Eestis, kui tavalis kohtunik nullist, alustad sa sealt nullist. Sa oled olnud keegi, see on võõrad vaatlejad, võõrad inimesed, kõigi tea sind ja seal sa hakkad nüüd ennast näitama ja tõestama rinna. Hea sõber, kes kohtunikult tõesti natuke kaugel, on muidu jalgpallisõber. Et ta ütleb mulle kogu aeg, et ma olen kogu aeg, et Jonn teeb kunagi MM-i finaali või teeb Champions League, raudselt teeb. Aga ma ise nagu ei pane seda eesmärk veel, sest mul nii palju redeleid on veel vaja, kui astmeid on vaja käia, seda, kui sinna unistama hakata. Seda sa võid unistama hakata siis, kui sa jõuad eliitkohtunikuks. Väga enamus eliitkohtunikud, see on nagu tippu, cream of the cream, ainult. Kunagi ei tee MM-finaali, see on väga vähe see tänad, kes teevad nüüd neid finaale, et eksimise marginal on ikka nii väike, lihtsalt see on üleval. Tere! Tere! Okei, on aega, nii. Teeme tööd. Põhiline, naudime raisk, on ju? Tavai. Raisk, seda raha ei osta. Tavai, Jonn, naudi. Tavai, Jaan, tavai. Mees, ma lähen panen pile. Tavai. Siin on lava pile, okei, seda on. No nii, mul tuli pilt tagasi. Sul peaks ka vastama. Eesti kohtunikud on sellel aastal suure tähelepanu all eelkõige, mis on meil siis tippjalgpallis toimunud, et Premium liigas on meil videokohtunikud kasutuses. No, Tripkal on isegi päris käästi raha. Me oleme praegu Ale Kokil VOR-ruumis. VOR-ruum tähendab siis videooperaatori ruum. See on siis see koht, kus videokohtunikud teevad oma tööd sellel ajal, kui väljakutel üle Eesti siis kohtunikud vilistavad ja mängud toimuvad. Juba kuskil aastal 2019 me tegelikult võtsime esimest korda selle ette, et teeme selle videokohtuniku Eestisse ära ja oleme siis esimene selline väike riik, kes teeb oma päid. Aga too, et tuli COVID vahele, meil plaanid kõik juba paigas, too, et me tahtsime minna bussidega staadionitele. 2022 sügisel tuli siis jalgpallidu poolt päringe, et kuulge, et kas oleks mõeldav 2023 hooajal teha ja kuna meil oli tegelikult kogu see töö ette ära tehtud, siis me sisuliselt võtsime paar tehnika päringut uuesti ja saime nagu poole aastaga küll ütleme kõvasti higistades nii meie kui kõik kohtunike pere selle siis 2023 hooajaks tööle. Meie põhiasi, ehk siis server, videooperaatori server on tele käes. Tele sõidab staadionitele kohale, paneb oma asjad üles ja siis ühendab serveri taha tegelikult oma kaamerad. Ja see server siis suhtleb siin kolme tööjaamaga, et meil on kolm tööjaama, esimene jaam, teine jaam ja kolmas jaam. Ja need on siis korraga, me saame kokku teenida kolm mängu, et meil on praegu kokkulepe Eestis, et me ühes voorus ühel päeval või vähemalt ühel kellaajal ei tee rohkem kui kolm mängu. Keegi maailmas ei olnud üle interneti selliselt seda varem teinud, et me oleme esimesed, kes kasutavad sest interneti protokollidel põhist asja. Teiseks me kasutame avaliku interneti ja kolmas on see, et meil oli uus provider Vogo, kes siis ei olnud varem kuskil teinud, selle tõttu me saime ka hinnas alla. No, seda nimetatakse VAR Lite ja ütleme sellised tava VARid
ja meie peamine vahe on see, et meil ei ole videooperaatorit. Ehk kui sa lähed täna Hollandisse, Inglismaale, Saksamaale, siis sul ei ole töökohta. Meil on siin kaks töökohta. Kohtuniku töökoht, mis on siis see ekraan ja siis abivideokohtunikud, need kaks ekraani. Siis nendel on tegelikult veel kolmas jaam siin kõrval, kes siis annab ette kõik pildid, kõik kordused, kõik slow motionid, kõik sellised asjad, zoomid. Meie teeme nii, et mina ise teen seda. Ehk siis ma ise olen korraga nii videooperaator kui nagu kohtunik. Ja mis seda võimaldab teha on see, et meil on kuus kuni, ütleme siis seitse kaamerat tänasel mängul, muidu on kuus, siis mujal maailmas sul on seal võibolla 20 kaamerat ja sa ei ole võimalik üksi, no, ise ja kõige paremat seda pilti leida. Selleks on sul siis videooperaator ja kohtunik ütleb, et nii, anna mulle see kontakt hetk, tema leiab sulle siis selle parima hetke. Videokohtunik on ennast, ma arvan, õigustanud selles suhtes, et kohtunikud ise saavad peale mängu rahuliku südamega magama minna. Ei ole sellist muretsemist, et seal ma eksisin ja ma tegin suure vea seal, et ma arvan, et see kohtuniku, kui ka abikohtuniku hingerahu heaks on siis kindlasti kasuks tulnud. Minu arust, mis on nagu eriti äge, on see, et kui me vaatame oma väljaku kohtunike tabavusprotsente punaste penaltite ja kollaste kaartidega ennem varri, ennem seda, kui var sekkub, oleme me päris korralikult juurde pannud võrreldes eelmise aastadega. Ja mida see mulle ütleb, on see, et kohtunik läheb väljakule vabamalt. Ta ei muretse, et noh, et võib-olla ma eksin, vaata, sest ta teab, et tal on see turvavõrk taga olemas, mille tulemusena tal ei ole seda pinget, tal ei ole seda hirmu ja ta tegelikult vilistab paremini. Ehk konkreetselt meie tabavused ennem var sekkumist on pea 10% paremat see aasta kui varem ja 10%, nagu arvestades me oleme iga aasta statistikat teinud, on päris kõva hüpe. Plus siis varriga me tegelikult tõuseme selgelt sinna üle 90%. Ja noh, kindlasti on ka see, et mängijad teevad vähem rumalusi. Ehk siis nagu kastis hoidmisi on vähem, väga selgelt vähem. Selliseid rumalaid, mingid vägivaltsusi või hüppeid kuskile on vähem. Et mängijad väga selgelt on, mängivad ka targemalt ja ma arvan, et see mõjub neile hästi ka Euroopasse minnes. Et ei tule rumalaid kaarte seal võib-olla selliselt. Palun minna ma kaart. Kui sa tahad edasi mängida, siis sa tahad. Ma ei taha mängida, mitte otsa! Sõrge Raiko! Tule maa, sõrge. Tuleks Raiko peal olla? Sa oot peal ära olla, ma arvan. Seda! Sa on õnn! Sa on õnn süüa! Sa on õnn süüa! Sa on õnn süüa! Sa on õnn süüa! Oota! Sõrge Raiko! Sõrge ära palun! Sõrge ära palun! Ta oleks sellepärast teisiti olnud, et sellel samal hooajal, kui see lõpuks siis suure skandaaliga plahvatas, oli Sergeil eelnevalt ka paar olukorda, kus ta oleks varriga tõenäoliselt saanud karistatud, mis tähendab, et seda suurt jama ei oleks olnud, oleks mingi suvalisemas mängus võib-olla ta selle punase ära saanud, et selles mõttes kindlasti oleks võinud see muuta, aga noh, ei ole iromandid, aga raske on tagantjärgi vaadata, aga üldse üle maailma me näeme, et varr on tegelikult toonud korda rohkem väljakule. Viidus ma on provatsirvad, s***! Meil on täna siis 14 videokohtunikku, kes tohivad siin ruumis tööd teha, et me koolitsime välja 13, plus siis meil on 13 väljakukohtunikku, kes tohivad siis väljakul vilistada samal ajal, kui videokohtunik siin tööd teeb, et mõlemad peavad olema litsenseeritud. Okay, gentlemen, it's show time. Enjoy the match and let's go. Iga mänguga natukene närvis või natukene. Ma ei mõtle, ma ei läksin magama, pool tundi mõtlesin mingid asju läbi seal ja kujutasin, mis juhtuda võib ja mis ma siis teen. Ühesõnaga, natukene sa kettad juba varem, aga siis põhjad avavil ära paned, siis on juba puhas nauding. Ja siis teed seda, milleks sa oled kogu aeg teinud. Vorrimehed, on teil kuulda mind või? Mina kuulen sind. RRA-l pilt jookseb praegu. Ja siia, väga hea. Panin kinni, mina kuulen ka. Hea korras nüüd, väga hea. Aitäh, Karl. Sinine. Jätad palli, teed pool. Jäte siia. Jäte siia. Okei, edu teile. Edu. Edu.
valmis on? Nad valmis on? Okei, okay, davai mõnuga nii. Risto, kuuldel, jah? Jah, Vorr on valmis. Alustage härra. Okei, okay, super. Märsis valmis. Mina olen valmis. Me oleme valmis. Karl valmis ja Tele valmis. Tava head mängu, meil on roheline ja valge. Jõuda Premium liigas ja jõuda mänguni Levadia Flora või Flora Levadia, mis on kahtlemata üks tulevamaid tervisid meil siin. Kohtunik peab olema ikka väga-väga kaua aega tegutsenud esiteks. Kõik need arenguprogrammid läbi käinud ja omama kogemust olema juba kanda kinnitanud Premium liigas ja tõestanud ennast. Sul või siit meil on ju, ärsis. Siit mängime, siit! Levadia Flora ei ole muidugi eriline mäng, sest seda vastasõidi kõik ei vilista jooksul üldse. Käed! Ma olen siin, ma vaatan! Valge mängib! Mina sain ka esimese, ma olin juba Premium liigas, ma olen mingi 3-4 aastat olnud. Ma olin viga ohtunik, siis ma sain esimese Levadia Flora. Sul okei okay, või? Saka, oota, rahulikult! Vaata, see ohtlik on see hüppamine, vaata mul otsa! See hüppe vaad, sest alla kontakti lähed, see kollane ja punane, rahulikumalt, on ju, mõtle. Eestis omavad rahvusvahelised kategooriad kolm meeskohtunikku, Kristo Toffer, Juri Frischer ja Joonas Jaanovic. Turk! Kuule, sina mine väravasse, mis see viga? Lõpeta ära, ta libises lihtsalt. Jah! Ära vaidle! Joonas APP, puhas väga ilus oli seal midagi, mingit igasugust. War don't mean not foul! Ning lisaks neile on meil kaks naiskohtunikku, Reelika Turi ja Triinu Vaher, kes siis samamoodi omavad õigust käia rahvusvahelisel areenil mänge teenindamas. Lisaks nendele muidugi abikohtunikud, neid on üldjuhul poole rohkem, kuna mängus on neid ka siis poole rohkem. Ja ma ootasin edu, rahu! Ma ei valmista kuidagi veel hullemini, et või no kuidagi võjalikumalt, kui Levadia Flora vastab mänguks, kui ma ei tea, Vaprus Kalevai. Et mõlema jaoks ma valmistun põhjalikult sellepärast, et Kalevi tagumine vastaseis on tegelikult keerulisem mängud, kui vilista seda Levadia Flora omavahelist vastaseis. Aga eks seda üldiselt on lihtsalt see, et sellel mängul on rohkem seda kärtsu ja mõtsu ja nõra nagu rohkem. Jääb tagant natuke. Hoidid. Jaa, hoidid. Nais hoid. Kuus. See oli siis kuus käm. Jaa, kaks käm. Ja on hetke seisuga siis null meie poolt juurde. Jaa, nõus. Kuus. Still, okei. Kui vaatate Inglise Premier Leagueast ja olete nagu inimesed on lihtsalt väga õnnelikud käed kohtunikud seal on. Et nagu ei ole seda muljet nagu, et ma olen sellise taseme mõttes, noh. Aga Semi vaata näitas, et toimu kohalesti kiirelt sulle. See näpuga näitamine oli seal, ta näitas Schöning Glass näitas, et ma peaga mängisin Jaanile, nii et chill. Ma sellega nagu nõustuda küll ei tahaks, et sul võib kohtunike keskmine tase võib-olla liigaga olla ainult see sama. Aga see ei tähenda, et sul need tipkohtunikud on siis sama tasemel kui meie tipud. Lihtne näide meil üks kohtunik siin stabiilselt teeb Euroopa liigat, et just meil ei ole ühtki klubi, kes stabiilselt Euroopa liigas mingit. Vaata igaks! Kuule, vaatame. Mul on tuus kastist väljas, selle pärast mida panin. No. Ei no. Ja oli kastist väljas korras, mine edasi. Korras! Hea edu, hea edu. Et neid ei saa niimoodi võrreda minu arust. Aga mina isiklikult arvan, et kohtunik vähemalt meie koorekihi kohtunike tase on ikka natuke kõrgem. Neid Premium liigas ma arvan, et kõik kohtunikud meil nagu töömõistes, kus seda teevad on professionaalid. Et meil ei ole nagu selles mõttes ei ole erinevust, ma ei tea, mingi Inglismaa tipkohtunikaga, et nagu ma arvan, teadmised ja füüsid nõudmised, mis meilt nõutakse on kõik sama. Et lihtsalt Eestis ei ole see võimalik, et mis meil räägitas professionaal on see, et sa teed ainult seda. Et meil enamust ei ole nagu seda võimalust, et õige Joonas, võid kinni panna. Võid kinni panna. Kui me võtame mingid suured tippriigid, siis proff on see, et neil on see, et neil makstakse iga kuus palka.
nii vahet ei ole, kas sa teed mängi võitis, sul maksad palka. Ja kogu mängud, mis sa teed, need tulevad juurde, aga boonus. Kas Valner tuli sulle praegu midagi ütlema selle tagant? Meil on see, et meil mingi eraldi palka ei ole, meil on ainult see, et me teeme mänge ja selle pealt saame. Ütlen selle teadmiste ja kuidas me toimetame, seal ei ole seda sisulist nagu vahet võrreldes sellega, kes nagu teeb muud asju, aga lihtsalt ajaplaneerimine peab parem olema. Kõik käib, nagu meil on kohtunike seas, on, kui me kõige paeme mingi postituse või asja, siis üsna klassikline hashtag on perearvelt. Eks see kõik käib perearvelt, kes kõige rohkem kaotab sellest. Et sa tead, et sul on nooajal on nagu vaba näha vahet, see on suga arvutama siin, mis sa saad. Just test. Hästi on. Hästi on. Keel hakkas suulakke mängu lõpus tulema. See ei mängu võtsida. Loora madatud eriti rahulikult. Allik on täna sõbralik, lausa sõbralikult räägime. Siis teeme kollast aeguski kõldsaks. Ei, seal lõpus vaata, kui oleks, see oleks olnud ilmselt. Kui sa ka Lukaga rääksid, siis nagu see oli see koht vaata. Kuidagi mun tundus, et peal seda nii kohtunud. Jaa, aga seal oli ka, oli vaja. Jaa, seal oli. Tead, kus Ainsaluga kokku põrkas seal, see oleks rohkem parem olnud tahtnud minna. Seda oli lõõka lõpuks. Vaat siin pool on mina ja Karl ja seal see nagu kuidagi ei liiga vasak. Mulle tundub, vaata kui Ainsalu. Kummal pool? Seal pool. Vaata sa... Nagu Jaani pool või? Jah, sa rääksid ka vaata Ainsaluga pärast. Et pärast tuli sealt peal. See oli... Ei, aga see oli sellepärast, et ma liikusin paremale ja siis tulin tagasi. Okei. Kuidagi see mõttes, et... Aga ülejäänud rünnakud, mulle meeldis, sa läksid kogu nagu paremalt poolt kaasa. See oli nagu seal puhul. Kuidas kurraga? Alguses paar korda läks nii, aga siis ma veidi tegelesin ja siis on rahulikum. Kotter, mis õlle täga? Tavai, teeme korralikult, siis mul on Nexus ja mul on korega veel. Ilus plaan. Only one situation, when the long ball, number 21, when it's possible, counter, but when not possible, always, not possible difference for my player, okay? Only see, please, no? We are ready. It's not possible, okay? Only, the body, just body, not possible, okay? No? Go! Väga hea, et see kohtunik maailm nagu ta liigub selle poole, et rohkem räägitakse need otsustest ja kommenteeritakse, et üks asi on jalgpallireeglid, mida kõik saavad lugeda. Teised on mingid tõlgendused, mida ei pruugi nagu üldse avavaatmine jõuda. Ja see kaadri tahad, miks miski otsus nii läks, on ju, et on väga hea, et see liigub sinna suunas. Et, no, siis võibolla mõistetakse ka seda kohtuniku elu rohkem, et miks nad mida teevad. No, nüüd on tepo tõusnud. Siit on okei. Puhas. Sa tahad ju, et kõik läks kõik õigesti kogu aeg ja et vaadus näidatakse tohkuvad, kus pani jälle hea otsuse. Aga reaalne elu on see, et kogu aeg ei ole see võimalik. Ja noh, kui eksid, siis pead õppima sellest lihtsalt. Nii nagu sa teed ikkagi suure või mitu suurt jama mängus, mis on mäng otsustavad, siis... Ma näen, et vastu kätt läheb, ma näen! Keegi ei mängi, see penaltit kasjuks asja eest ei antanud. Ta käsi on kõrval meetri pealt, saab vastu kätt. Siis ilmselt sa lihtsalt võid mõnest määramist ilma jääda. Et sa järgmine ülejärgmine pool sa ei nagu ei vilista. Vaevas on ta väga selgelt, et sa saad selle nii-öelda 7-9 või kedema sellest, siis see tähendab, et noh, mõnda aega puhkad. Väga kauaks nagu klippima ei jää, et tuleb nagu edus edasi minna, et sa ei jää sellesse kinni. Nagu. Valmis, mängus! Oh, rau! Vaata ründe viga, ma arvan. Okei. Okay. Nii praegu on rahulik. Mingid löövi liigutus. Ei olnud see on, ei olnud. Peets on siia. Rasmus! Ja Felicia vist oli see, kes nagu läks sinna veidi. Sa tekitad mulle see.
tule siia. See on lihtsalt see, et sa tead, et sa ei taha lihtsalt kiirelt lasta. Sina võtad vea, sina lähed trügima. Sina saad kollase, sina saad kollase. Kõik! Sa lähed tõukama! Sa lähed tõukama! Kuidas ma tõukam? Ma lähen kaitsma, lükk ära vahti! Lähme oma väravahile kaitsma. Et sa teed väravahile vee. Ma panen käes ette, mida ma lükkan. Ta lööb sisse. Ei taha, mine ära, kõik. Ma lähen kaitsma väravahti. Kuidas see saab olla? Come on, tervi mängu. Kuule. Tervi mängu. Palun, Jaas, ütle, mille kuus kollase kaardi sai? Tõukamine. Ehk siis, ma ei tea, lugumine. Ei, vaata, siuke tõukamine, see on nii avalik. Kui sina ei oleks lõuganud, ei oleks ma kaan kaarte andma. Saad rõuga? Ei, kuule, saad rõuga. Ei, see ei ole jäähoki. Ma ei läinud vägivallat. Märten, see ei olegi. Ma ei läinud vägivallat, see on midagi. Jah, see ongi. Ma tahtsin seda teha ilma kaartid ette, aga sinu pärast ma ei saanud. Ma ei saanud anda ainult sulle, siis pidin ralle ka andma. Kinnitan kahe, kinnitan Peetsoni kollase ja Kuuse kollase. Sa võtad nagu ühe mängu lõikes. Et sa võibolla saad isegi mängu ajal aru, et nagu sa etsid seal mingi vea võtmata, et sa saa seda nagu, nüüd ma teen teise pool kui tagasi, vaata, et ma seal kandi ei võta, selgelt, sest sa siis hakkab lumepall leerema, et sa pead momenti põhiselt liikuma, nii, see on tehtud nüüd järgmine eesmärk, sa jääd edasi, et kui sa jääd mängus ka olukordasse kinni, siis see hästi ei lõpna. Kuule, 50-50 moment on teie jaoks, on ju. Meile, mulle tundus nii, noh, mängi edasi nüüd. Audi pärast, kui te vaidlete mugana. Väsima hakkate või? Sul võib nagu, mõlemalt poolt võib sul nüüd tulla ja siuke pressure peale, on ju. Et, ja närviliselt siin peale kardega, sa ise ei tohi selle kaasa minna. Mul on see osku, et ma sul on nagu rahulikuks ja ma tõmatan ennast rahulikuks. Okei, muidugi on teatud olukordi, kus mina ka pahasti vastu ütlen. Lõpuks mõne mängega siis, et see mõjub lihtsalt. Teatud mängel sa pead ütlema talle samamoodi vastu, siis ta jätab sul rahule. Ojo, sikka pilik! Kuus hapate. Märten, ära tee! Märten! Võidis, tõmbas 11, iga! See võtse ka. Number 2. See on... Yes! Teine kollane kord. Ma karjun sulle eemalt, et võtse, mida sa teed. Sa tõmbad tal püksid vahana. Number 2, teine kollane kord. Kinnitame kollane kaart number 2. Ja teine kollane ühtlesi. Ja nüüd pead sekkuma sees. Mina ei teinud seda jama. No miks ei teinud? Kes läks tõuklema seal? Mina läks, kas mina läksin? Vast tõuklema. Mina ei läinud tõuklema. Vast tõuklema. Ära saad. Ma meeste mängu vast tõuklema. Suhtlemisoskus kindlasti. Selles mõttes, et kui sa nagu normaalselt mängijatega suhedud ei saa, siis siis ei suudagi seda mängu normaalselt läbi viida. Kas ta teadis seda kaart alla? Ta teadis. Siis ära tee teist. Ta eemalt jookseb, ma varjun talle ära tee ja ta tõmbab püksid alla põhimõtteliselt. Jah. Jah. Joint vahetame. Joint vahetame. See mingi kaartide näitamine, vigade vilistamine, no ühesõnaga see on jääme tipp lihtsalt. See on, kui suurem töö käib kogu aeg ju seal mängijatega, et sa ei saa niimoodi seda mängu läbi viia, et sa kellegi räägi seda mängijatega. Kui ei ole võimalik, et sa kõigil meeldid, aga eriti kohtunud kamet seal, see on võimalik, et sa kõigil meeldid. Pall, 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 pall! Neil kõigil peab olema see kirg selle jalgpalli vastu, see on põhiline. Nagu sa ei, vähemalt sellisel tasemel, sul ei ole võimalik teha nii seda jalgpalli tööd, et see on sul huvi pakku. Sa teed seda nagu, et ma ei tea, mingi paperitööd või selle kontoritööd, sa ei saa seda nagu niimoodi teha, vaata. Mis asi see on, või? Sulle antakse pall! See ei ole sinu asi, pallipoiss võib selle ära võtta. See ei ole tema töö. Meil on pallipoisid. Sa võtad kiirema, võtad lähema valli ja kõik. Sul, ei, see ei ole tema töö. Pallipoissid tegelevad. See lase mängida pallipoissi, võtub palli ära. Seal nurgas. See on mingi meeter, laseksin küll. Pallipoissi võib ära võtta. Ära, lipp, tule ees! Käed! Vaata, reaktsioon! Oi, kollane kaart! Teine kollane! Räägi tema! No chance! Kapteni pael ka ära! Kapteni pael ära, ära andma kellega! Arsti. Tats arsti. Ah, sorry. Arst ka, antke mulle Flora arst. Ja jälgi ma aega. Kollane oli rahul olematus. Ja muidugi.
Kas ta selle paele äänenud ära? Ma näitan viis joint. Jah. Miller, Miller, sa pead millega kiirelt välja. Sa said arsti abi. Selle eest ei olnud kollane, vaata. Kollane oli selle eest, et oli palli. Sa pead minema. See on... Ma lasen su kohe sisse. Mine korraks sinna. Kuule, kuule! Vaat, seal oli vä? Iga. Aga kaart ei ole minu arvan, see palju. Ma arvan ka, et ei ole. Ma arvan, et ei ole. Ei, no, ei! Miks ei ole kaart? Kolle 19. No okei. 15 kolle kaart. Tule siia ka! Tule siia! Viivitamisega, just. Kes saab? Ta on peatreener. 15 sai kollase, nüüd saab peatreeneriga kollase. Kiinitame 15 kollane kaart ajavenitamine. Mina ei tegele peatreeneritega. See ongi neljanda kohtuniku töö. Neid nendega seal hakkama saada. Kui nendel lärm, kunagi minu suunas, mina kuulen seda, siis on juba probleem. Ja siis, no, siis on nii selgelt, et ma lähen sinna kaardiga. Et täna olen paari aasta tagus reegli muudatusega, siis ongi see, et mina näiteks, ma ei käigi enam pinkidega üldse rääkimus, mina käin neid kaart näitamas. Selgelt selles mõttes, et selle jaoks on kaardid, et neil on suhtes vahend neljas kohtunik, kellega nad arutavad. Eks see on suhke keeruline, jah? Selles mõttes, et ta ei taha ju neid saab ära saata, ei nii sama, et aga... Selles mõttes, et vahepeal on see lärm vaata, see on, ma ei tea, kuidas publik tundub, iga kord pruugis see kohtunik peal olla. Nad on ju väga lärvis ja emotsionaalselt ka oma tiimi või vastastiimi peale, on ju. Aga probleemiks läheb siis, kui ta meie vastu on. Et siis me peame tegelema ja laadaks ei lähe lasta. Oota kinnit, meie poolt okei. Meie poolt okei. Aitäh, mees. Ära tule karjuma. Hinga. Sa hüppad oma mehele otsa. Sa ikkad oma mehele otsa. Ja kui sa tuleks värav, nii kui nii varvaataks üle. Minu jaoks hüppasid sa oma mehele otsa. Ma ei näinud, et Flora Vents oleks midagi teinud. Ta siis seisid, sa hüppasid oma mehele otsa. Selgelt oma mehele otsa. Väga selgelt oma mehele otsa, Jaanus. Väga selgelt. Aitäh, hea mäng, tubilt. Hästi, hea võitlus. Tubilt, hea mäng. Good job. Ma siis mõtlen seda, et ma ei ole kunagi enne näinud, et keegi nii vara annad juba. Vara? Ei, ma saan aru, kumis teisimist korda... Ei, ma olin taga kaugelt käima natuke rääkinud. Ja see oli vaata action, mis sa tegid. Ta oli selle palli minemist tal anti. See oli selge. Ma tahan, et siis nii jätkub ka, siis kui meil on vaja seda. Ja olen nii kui see Eesusti värgid. Ja muidugi, jah, loomulikult. Hästi, tuli. Good job. Nii. On vist kõik või? Kõike kiireb tegelikult selle mängu imel, mida sa teed ja kui sa saad teha selle pilistese lõpuvile, nii et sul on hea tunne, sa tead, et sul, noh, mõnikord on nii, et sa muidugi tead, enda arust tead, et kõik läks hästi ja pärast, et tead ei läinud, aga noh, üldiselt on selle lõpunud, et sa teed lõpuvile, et sa oled mängu läbi viinud ja pärast riietusumis ka sa oma sõpradest kolleegidega nautida, et see ongi tegelikult, see käib selle nimel, et sest selle mängu nimel kõik ikkagi. Baby, come with something, baby, see ei tee! Ai, tubli, kõik tubli. Neljas kaklõppi. Kes see on selle? See kahelest on kõige. Sa kirjutsid reed. Kahelest on see, mis see on. Ja te tähesed. Hästi õppisid. Nagu ma esin, kõik vihtas, kõik asjad alati üle, kogu aeg kõik vihtas. Aga Jaan, no jah. Jaan, tule! Sul olid nii vihtsad, et eeldud sellest on midagi jäänud. Aga rasked olid, aga olid korras. Lugud oli, kus ta seal mõttes tükk aeg, mis tõstab, ei tõsta. See ei kui lõpus. See kurri. Oled või arvan, mida vastu ka. Okei, tõsi. Aga Jaanas võtta ise kokku siis. Kuidas mida? Siis ta on juurde. Ma ei tea, esine poole oli suurt pildis väga rahulik, sest et mõlemad meeskond mängis väga kontrollised, et... No teine poole, kui ma... Ei no, eks seal kerima hakkas nii-öelda sellest ühest väravahesise rüselusest, kus Peetson hüppab väravahile sisse. Muidu oleks selle saanud lihtsalt nagu minna lasta. Aga minu arvus see, kuidas see 60 sisse lendab ja lükkab, et ma ei saanud seda, ma ei saa seda võtta nagu seda riski. Aga miks sa Levadia 7 andestasid? Sest jah. Turrile andestasid.
kes tuli distantsilt sisse ja lükkas Loora mängiselt välja. Samas ma võin, no vaatas selline üldse, kui ma ei hakkanud kõigile andma. Ja et ma, mina ei selvõttes, et mitte ma ei andestanud, vaid ma nagu ma andsin kollase kaardi olukorra põhjustajale ehk Peetsonile ja esimesele reageerijale, et ma mõtlesin, et sellest on nagu selle olukorra mõttes okei, okay, et on piisav. Proportsioonid. Ja. No oleks sa selle läbi lasnud, võib-olla oleks hullemaks läinud. See teine kollane, et seal nagu no siis kui nad ise kaotavad palli keskväljal, kuuskab järgi jooksma, ma karjun talle ära tee. Ja no siis tõmbab põhimõtteliselt püksid alla, no ma ei saa, no minu jaoks on väga selge teine kollane, et ma pean selle ära andma. Okei, küsimus neljandale. Miks treenerid andestasid? Vaatame, et ta jooksis sealt välja, kuidas ta nõudis seda kaarti Aroni ees, sinu ees. Ta ei jõudnud Aaron, ta no, jooksis keskjoone poole, jah, tal purskas see emotsioon välja, aga see läks kohe nagu. Et, ma reageerisin selle väga. Ei, ta aga, see... maa sellepärast, ta nägi, et see kaardi. Jaa, aga noh, see oli jah, minu hinnagul. Ta tuli ütlema, et this is second yellow, this is second yellow. See on nagu... 2-2, see ei nii, aga ja kastist väljas ka. Ma ütlesin, et tuleb nagu. Levab uus teine kaart. Palju pole kõimalt. Ja, mis viga? Siis lööb selle palli vastu maad ja siis ütleb, et ei, see ei olnud sulle. Demonstratiivse andsid talle. Jah, rahulõmmutus, kui sa lööd niimoodi palli vastu maad. Ma arvan, seal see oli okei, okay, muidu oleks pärast tulnud Flora mängi, et tõisin seletada, oleks andeks olnud. Ei tea, mina arvan, et see väga hästi hakkama. Väga hästi teenitud mäng, midagi kohtunud küll, et kripeldama ei tohiks jääda. Mul enda ei kripelda. Kas vaatame, kas mida näitab, tänge muud.